Lexbar n lxir s teqbaylit tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Laslama-nwen ay Imaziɣen. Seg wass mi d-ixleq Ṛebbi ddunit, ulac lḥaǧa i d-iqqimen i d-ixleq netta yettɣiman akken mebla ma ad imɣur. Iɣes, lfakya, ma yettuzreɛ deg wakal s leɛqel, ad d-yefk nneqla ara d-yuɣalen d ṭṭejra i d-yettaken lfakya si lweqt-is. Gar lmal d luḥuc, ula yiwen ur yettɣima akken i d-ilal. Izamaren ttuɣalen d wuli, iqjan ttuɣalen d iḍan, lufanat ttuɣalen d arrac, deffir kra iseggasen d irgazen. Ma ulac deg-s anerni, aqcic-nni d ikri ixalfen f atmaten-is. Akken i s tudert n ṛṛuḥ n bunadem, ma yettuzreɛ deg wul-is zzerriɛa n wawal Ṛebbi, ad t-yerr sya ɣer zdat d aɛeqli, d aḥeqqi, ittukabren gar medden. Ṭṭbiɛa n bunadem-nni ur d-ittuɣal ara d tin ikemlen seg yiwen wass ɣer wayeḍ. Abeddel i yettbeddil neɣ anerni yettnernay di leɛqel-is, di ṭṭbiɛa-ines, ifessi seg wass ɣer wass, si ccher ɣer ccher, seg useggas ɣer useggas, akken i t-ittrebbi lxalq-is. Tugma n nneqla d unerni n bunadem mačči d ayen i izemren i yiman-nsen, d leɛǧeb i yezmer ala Ṛebbi, imi deg-s nettɛic, nettḥerrik, nettili. Lketṛa deg-neɣ ur d-nettarra ara s lexbar ɣef leḥwayeǧ-agi. Ala d win i d-ilulen abrid wis sin seg yiwsawen i d-iɛeqlen, mi ara yemmekti abrid merra deg i t-irafeq Ṛebbi deg tudert-is, amek i t-id-ittbeddil Ṛebbi seg wass ɣer wass, iwakken ara d-yuɣal d bunadem ikemlen. Ccher-agi nmeyyez lmetl-nni Leqbayel iqqaren: "Win iččan ibawen, issen ma wwan neɣ ma wwan ara." Yeɛni, win ijerrben kra, izmer ad ihder imiren fell-as s tteḥqiq. Iḍ-agi d Faṭima ara kun-iḥekkun amek Sidna Ɛisa ibeddel tikli-ines. Akken tettmektay yid-neɣ amek i tt-irafeq Ṛebbi ad teqbel Sidna Ɛisa d amsellek-is, amek i tt-ibeddel, amek seg wass-nni n talalit-is tis snat tettnernay di lfehma d leɛqel d nniɛma n Lmasiḥ. Tebɣa ad awen-tessefhem lxilaf i yezmer ad issekcem deg tikli-nwen Lmasiḥ ma tqeblem-t d amsellek-nwen. Alaxaṭer ma yella walbeɛḍ deg Lmasiḥ d lxelq ajdid. Leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya leḥwayeǧ akk ttuɣalent d tijdidin. Imiren, lxelq-nni ajdid ittnernay di kul lǧiha deg win ilan d aqerruy, d Lmasiḥ. Win iččan ibawen, issen ma wwan neɣ ma wwan ara. Iyya a Faṭima, hder-aɣ-d tura ɣef ubrid deg i kem-irafeq Sidna Ɛisa ɣer tura. Nekkini, am kra deg-wen yettḥessisen i dagi, d yelli-s n tmurt ilulen di taddart tameqqrant iqerben ɣer Lezzayer. Baba d argaz lɛali ittuqabren s medden akk. Ma d nekkini yellan d arraw-is, nḥemmel-it nezzeh, wala ma nettagad-it cwiya. Deg-agi i yella d ah lɛali, ṛṛefa-agi n uttrebba akken i yella. Yemma tesɛa ul lɛali, yerna d tineslemt n tidet, d nettat i yettɛessisen ddin deg wexxam-nneɣ. Ṛṛefa-agi, deg mi lliɣ d tamecṭuḥt, ḥefḍeɣ ddin n leǧdud-nneɣ. Xas nezdeɣ gar Iṛumyen, ur umineɣ ara ayen umnen nutni, ḥesbeɣ-ten d lkuffar. Ḥefḍeɣ ad ɣunfaɣ ṣṣalib lawek d Lmasiḥ yemmuten fell-as. Lameɛna, mi mazal meẓẓiyeɣ, ttxemmimeɣ aṭas ɣef Ṛebbi. Yiwen n wass, ḥefḍeɣ yessefq-aɣ akk ad nemmet. Ddeɛwa-agi tcewwel-iyi nezzeh. Siwleɣ-as i tameddukalt-iw tameẓyant, ḥkiɣ-as s tuffra akken yessefk-aɣ akk ad nemmet, ama d nettat, ama d nekki, ama d medden ikul. Deg wass-nni, bdiɣ ad dɛuɣ Ṛebbi. Ṭelbeɣ-as ur yettaǧǧa ara ad mmteɣ, imiren ad as-xedmeɣ ayen i yi-ssuter. Lweqt-nni ur sliɣ ara ɣef tudert n dayem. Ur sliɣ ara diɣen belli Ṛebbi d lmaḥiba, mačči d lebɣi-ines ad immet umednub, lameɛna d lebɣi-ines ad itub u ad iddir. Ur sliɣ ara diɣen lweqt-nni belli Ṛebbi yeḥmel at ddunit armi d-ifka Mmi-s lwaḥid, i wakken kul win yumnen yes ur ifennu ara, lameɛna ad isɛu tudert n dayem. D lmaḥiba-s n Ṛebbi ihegga si lxaliqa n ddunit abrid i wakken ur ttmettateɣ ara di ddnubat-iw, imi iceggeɛ Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad immet deg umukan-iw. Ɛni mačči d leɛǧeb ddeɛwa-yagi? Nekkini lliɣ d yelli-s n tmurt tameẓyant yettagaden lmut, lameɛna iḥemmel-iyi Ṛebbi armi d-ihegga si lxaliqa n ddunit win ara yemmten deg umukan-iw, win ara yawin ddnub-iw. Ataya wamek ḥefḍeɣ ayagi. Imawlan-iw ḥemmlen nezzeh ad ɛerḍen medden ɣer axxam-nsen, akken ḥemmlen aṭas medden izedɣen Lǧuf Afrikiya. Daymi i d-yusan tilawin-agi s waxxam-nneɣ. Nella aṭas yid-neɣ deg uxxam, yerna ur nesɛi ara. Ɣef wayagi yiwen n wass, tilawin-agi ɛerḍent-iyi ad ruḥeɣ ɣur-sent ad sɛeddiɣ ttesriḥ, qeblen imawlan-iw. Nekkini ferḥeɣ nezzeh ad ruḥeɣ ad zedɣeɣ kra lweqt deg temdint tameqqrant. Ɣur-sent ay d-ḥefḍeɣ d acu-tt la Bible, d acu-tt lmaḥiba Ṛebbi fell-i. Dinna i ḥefḍeɣ akken Sidna Ɛisa yemmut deg umukan-iw. Ḥemmleɣ nezzeh ad sleɣ leḥwayeǧ-agi. Lameɛna amzun yeqqar-iyi ul-iw, awal-agi d lɛali-t kan i iberraniyen-agi. Ma d nekk, axir-iyi ad tebɛeɣ abrid inselmen. Xas, bdiɣ ad ɣreɣ la Bible kul ass. Ataya ihi lebda, awal Ṛebbi ittuzreɛ deg wul n Faṭima. Ṛebbi ibda si taswiɛt-nni ad ixleq deg-s tudert-is tajdiṭ. Deg la Bible, Ṛebbi ur yeqqar ara iḥemmel kan Iṛumyen neɣ Ingliziyen, lameɛna yettwakteb iḥemmel at ddunit merra. Ɣef wayagi, yeḥmel ula d Lǧezayer d wid merra izedɣen d Lǧuf Lafrikiya, imi llan diɣen d at ddunit. Ṛebbi yenɛem-iyi s lxir-is, yefǧeǧ ul-iw armi fehmeɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut deg umukan-iw nekk. Ɣur-i ttḥeqqiq deg wul-iw belli Ṛebbi yefka-yi imiren tudert n dayem yid-s. Amzun tlul-d Faṭima abrid wis sin seg yiwsawen. Am llufan tebda tikli-ines ass-nni deg ubrid n Ṛebbi. Seg wass-nni tebda ad tennerni di leḥwayeǧ yeɛnan tudert-agi tajdiṭ deg Lmasiḥ. Deg wass mi ḥefḍeɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ ikemmel lebɣi n Ṛebbi deg umukan-iw, ssneɣ ur ilzim ara ad uẓumeɣ. Xedmeɣ-t aseggas amezwaru imi ttagadeɣ yir uqemmuc n medden. Lameɛna iruḥ-iyi lferḥ ay sɛiɣ seg wul-iw. Aqabel akken yeqreb Remḍan, ṭelbeɣ-as i Sidi Ṛebbi ad iyi-yefk tazmert ad serrḥeɣ i lɛada-agi. Imi ssneɣ deg wul-iw ur zemreɣ ara seg wass-nni ad uẓumeɣ, ḥesbeɣ d lmut ara mmteɣ, ad iyi-yawi Sidi Ṛebbi ɣer laxert, ad iliɣ yid-s i dayem. Lameɛna Ṛebbi d leɛǧeb, imi neqbel deg yiman-nneɣ ad neɛteb f udem-is, ma nettkel fell-as s lekmal, yettḍebbir fell-aneɣ. Yiwen n wass ẓewreɣ, ul-iw yeččur s tazmert i yi-d-ifka Ṛebbi, ruḥeɣ ɣer baba, nniɣ-as: "A baba, ur ttekleɣ ara tura ɣef Remḍan imi d tamasiḥt i lliɣ. Ur bɣiɣ ara sya ar zdat ad tebɛeɣ lɛada-agi." Acḥal ay ferḥeɣ mi yi-d-iǧaweb baba s imeslayen-agi: "A yelli, kemmini tura ur tmeẓyeḍ ara i wakken ad ḥekmeɣ fell-am. Xdem akken tebɣiḍ." Cekreɣ Ṛebbi imi ssneɣ d netta i iḍebbren fell-i. Ssneɣ s wannect-agi belli Ṛebbi yedder, yesɛa tazmert ad iyi-iɛawen xas yuɛer ubrid-iw. Ɣer ass-agi, Faṭima, am nekk, mazal nettnernay di nniɛma d tmusni n Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Ɛeddan aṭas iseggasen tura, mazal yettaṭṭaf-iyi Ṛebbi deg nniɛma-s. Tura ur ttagadeɣ ara lmut. Mi ara ǧǧeɣ ddunit-agi, ssneɣ ad ddreɣ zdat Ṛebbi, imi umneɣ Sidna Ɛisa yemmut i wakken ara yekkes ddnub-iw, yefka-yi tudert-ines. Ɛni ur tebɣam ara iḍ-agi, ay aysetmaten, ay aysetma, ad tqeblem tudert-agi yebɣa ad awen-yefk Ṛebbi? Bla Sidna Ɛisa ur Yenna-d Sidna Ɛisa, aɛeqqa n yiɣed, ma ur yettmettat ara mi ara d-yeɣli deg wakal, ad yeqqim weḥd-s. Yenna-d diɣen, ma yebɣa walbeɛḍ ad iyi-tebɛ, ad isebbel iman-is. Am uɛeqqa n yiɣed, ad immet i unṣaḥ-is, ad ittkel ɣef tazmert n win i s-ifkan tudert tajdiṭ. Acu i izemren ad iḥabes anerni n uqcic ameẓyan? Ma yella ur itett ara lqut i s-ilezmen. Akkenni, ma ur lmumen n Sidna Ɛisa ittɛic ṛṛuḥ-is s leḥwayeǧ n ddunit, ur izmir ara ad yennerni di tmusni n Sidna Ɛisa ameslak-is. Win iččan ibawen issen ma wwan neɣ ma ur wwan ara. Win iččan tiẓurin issen ma d azberbur neɣ ma d tiẓurin tiẓidanin. Akken i lmumen n Ṛebbi ittwaɛqel s lfakya lɛali i yettarra deg tikli-ines s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul-is. Lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya, ṣṣber, lxir, lǧuda, ṣṣeddeq, sahla, aḥkam deg yiman-is. Aytmaten d yessetma, dɛut Ṛebbi ad immeɣ awal Ṛebbi akken i deg-neɣ, deg-wen, ad nnerni di nniɛama d tmusni n Sidna Ɛisa, ameslak n medden irkul, armi d ass mi ara d-iḍher. Amin. Lmaḥiba-k akked lǧuda-k ččurent ul-iw d lefṛaḥ. Bla keččini ulac lḥeqq, di ddunit ulac rrbeḥ. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. A Sidi Ṛebbi, ččar-iyi d tazmert, ččar-iyi s Ṛṛuḥ-inek, imi ad xebbreɣ tudert, ad sfehmeɣ ameslak. Ul-iw ur ittagad ara, imi kečč telliḍ yid-i. Fell-ak ttekleɣ dima, yid-k ad neddu s tdukli. Faṭima thedder-aɣ-d ɣef tudert tajdiṭ i s-ifka Lmasiḥ. Ibɣa ad wen-tt-yefk ula d kunwi iḍ-agi. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef tudert-agi tajdiṭ, kedbet-iyi, sutret La vie nouvelle en Christ s tafransist, s taɛrabt. La vie nouvelle en Christ. Ataya lɛelwan-nneɣ, imken tessnemt ayagi tura. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret La vie nouvelle en Christ, tudert tajdiṭ deg Lmasiḥ. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ad nebdu afsel ajdid, ad awen-ihḍer Yidir. Ḥassiset ass lḥedd ɣef 10:30 deg yiḍ, i nnuba nniḍen s teqbaylit i wid ibɣan ad issnen amek ara tebɛen tudert-agi tajdiṭ i d-ittak Lmasiḥ. Nnubat-agi snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi. Azul.